Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зху». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит сахьаркыратә салонк аҭоурых. Иара аибашьра ҟалаанӡа аус ауан, иахьагьы ашәқәа аартуп. Ақалақь ауааԥсыра ибзиаӡаны ирдыруеит амузеи аганаҿы иҟоу асахьаркыратә салон. Избанзар, акыр шықәса инеиԥынкылан иара заҵәык акәын аҳамҭақәа, асувенирқәа аахәаҩцәа ирыдызгалоз. Убри аҟнытә амширақәа рахь ицоз, мамзаргьы аҳамҭақәа ҟазҵарц зҭахыз зегьы арахь имҩахыҵуан. Иахьазы иаарту егьырҭ асалонқәа ирыдкыланы ҳахәаԥшуазар, иара аҭоурых ду амоуп. Иара аскульптор, Асовет Еидгыла асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла Марина Ешба лыхьӡ иадҳәалоуп. Лара 1962 шықәса рзын Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла дахагылеит. Усҟантәи аамҭазы аӡәырҩы аҟазара злаз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа еиҵагылахьан. Амаҵурахьы даннеи, илылшеит дара иҵегьы реидкылара, ацхыраара рыҭара. Урҭ рус арманшәаларазы русумҭақәа ҭины, ԥарак ахьроуша ҭыԥны иҟалеит абри асалон аартра. Араҟа ицәырган асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалаз аҟазацәа зегьы русумҭақәа. Марина данааи ашьҭахьоуп даара ибзианы инеиҵагыла, инеидгыла, ну, аҟазацәа бзиақәа рыӡбахә шәаҳахьеит, даараӡа, даараӡа, Сергеи Багабелиа, Хәыта Аҩӡба, Седро Тариел Мԥар ҳәа дҳаман, Валера Гамгиа, ҳфлаг автор, убри еиԥш иҟаз асахьаҭыхцәа уи абас поколениела, хәыҷ-хәыҷла, хәыҷ-хәыҷла, убра русумҭақәа асалон аҿы ицәырыргон, ианырҭилак, рхы излахәаша аҟәышқәа дырҳауа, убри акәын. Ари, нас ари Иурочка ду ҳәа дҳаман, аскульптор бзиа дыбгәалашәозар, есымша иҳәон: «О, наша кухня» ҳәа дашьҭан. Абри кухня, ишԥасҳәари, асахьаҭыхцәа рҳарҭас иахьрымаз абри заҵәык акәын, уаҳагьы рымаӡамызт. Витали Киут ара аусура далагеит 1979 шықәса рзын, раԥхьа дыҟан асалон аиҳабы ихаҭыԥуаҩс, анаҩсан деиҳабхеит. Иара иажәақәа рыла, аибашьраан асалон иҩназхәоз маӡамыз ижәытәӡоу араӡны иалхыз анапыҟаҵамҭақәа зегьы еимҵәаны иргеит. Аибашьра анеилга иуадаҩыз аамҭақәа рзын, 1994-тәи ашықәс азын ари адәқьан ашәқәа аанартит. Зыԥсҭазаара цәгьаз ауаа чахәк роурц азын аҭиразы арахь иааргон еиуеиԥшым анапыҟаҵамҭақәа. Абра акы зҭахыз зегь ҳа ҳҿы иаауан, усҟан анапҟазацәа раҟаҵамҭақәагьы, измақәаз зегьы, нас ауаа рхныҟәгара цәгьамзи, ирацәаны иҳауан цәгьала. Нас ажәытәтәиқәа рацәаны иҳауан абри аразнлых, аҟамақәа, ҽакы, ҽакы, ҽакы амаҟақәа. Ну, ауаҩ ихы ирхәоз уанӡа. Уи ирацәан. Шәышьҭахь ауаа ирҭиуан. Ирҭиуан ауаа. Урҭ рҟынтә еиҳа даҳкылон, нас асахьаҭыхцәа, ҳәарада, урҭ рсахьақәа аарго иалагеит, анапҟазацәа ртәы ҳҳәозар, анапҟазацәа ртәы. Уи аахыс акыр шықәса шцахьоугьы, адәқьан иахьагьы аус ауеит. Амала араҟа ирҭиуа рҟынтәи аҭыԥан иҟаҵоу маҷуп, иааидкылан ҳахәаԥшуазар, наҟынтә иааго еиҳа-еиҳауп. Аҭыԥантәи аалыҵ рацәахарц азын Витали Киут иажәақәа рыла, наплых ҟазҵо аҟазацәа ацхыраара рыҭалатәуп. Иара игәалаиршәоит 1989 шықәса рзын Ҭраԥшь имҩаду аҿы ашәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал зегьы еицырзеиԥшу аҟазарҭа аартра аидеиа шизцәырҵыз атәы. Уи аԥсҭазаара аларҵәараз ақыҭақәа ирылсны жәлар рнапҟазара здыруаз зегьы еизганы асиа ианырҵеит. 81 ашәҟәы инаҳҵеит, акы зылшо, акы ҟазҵо напыла. Уи Оҭҳараз дҳаԥшааит, Тамшьаз дҳаԥшааит. Иаабҭаху амҿтәы ыҟан, акәадыр напыла иҟазҵоз аԥҳәыс дҳаԥшааит, Тамшь Ануаԥҳа. Абыржәы атәыла ахьыбгоз, иахьыбылуаз Ануа рхәы убраҵәҟьа дынхон абри, абыржәы апост ахь антәи уԥшыр, убри аҩны убо. Уаҳа неиџьаҳшьеит, Ануа дәаҿы ҳтәоуп ҳашцәажәоз. Абри аанда бзааҳҵада ҳәа ҳлазҵааит, хәажәбыцала ишышны иԥшӡаӡаны уаанда ус иааӡаны иаан. Аӡәыр исырҟаҵама, иаасымҵеи, лҳәеит. 80-ҩык ҳаԥшааит, абарҭ иҟарҵақәо, зегьы иреиӷьу алхны. Ну, уи антәи 15, 20, зегьы иреиӷьуамыз ҟалоз. Нас наҳаман фабрика сувениров народных промыслов, абри кондитерская фабрика ахьыҟоу ашьҭахь. Убра ирацәаны иҭыжьны, сахьааиуа убриоуп, ирацәаны иҭыжьны, убарҭ аԥсуа итәы мацара, ирацәаны иҭыжьны, џьара идәықәаҳҵо, ҳаҽгьы ҳҭиуа, ҳара Аԥсны, нас, курорт ҳәынҭқаррами, ара анапҟазацәа рацәазароуп, қыҭацыԥхьаӡа еиҿкаазароуп, зехьынџьара еиҿкаазароуп, убри убыс ҳгәы иаҭаҳкыз бзиан, бзиан иара, идеиа бзиан цәгьала. Аха иаҳзынамыгӡеит, нас хәыҷ-хәыҷла абри шҳарххоз аибашьра, ара аусқәа цәгьахан, иаҳзаамӡеит. Иахьа имаҷӡоуп, имаҷӡоуп, аԥсуаа аӡәык-ҩыџьак роуп убри анапҟазара ду уҳәозар, егьи аҟазара ду ахь ҳалацәажәозар, асахьаҭыхцәа, аскульпторцәа иахьа даара ахаан ҳамаӡамкәа ҳауп, абри ҳҭагылазаашьа иҟоугьы рԥырхагамхаӡеит, рхы аадырԥшуеит, ижәбоит ацәыргақәҵақәа, ицәырыргақәо жәбоит, даара аҟазацәа бзиақәа ҳамоуп, уи профессионалтә сахьаҭыхыҩцәа ҳәа ҳзышьҭоу. Егьи са сызҿу, ҳара усҟан ҳазныҟәоз. Ус ақыҭаҿ дтәаны, ну, хоббиҵас абысак ҟазҵоз ауаҩы. Изхысҳәаауа, абыс акы даҿызароуп ауаҩы, акы данаҿым уи ишԥаҟоу иԥсҭазаара? Сара сышықәс ахьааихьоугьы акы санаҿым ҟалаӡом. Абра ма зны сахьак ҭысхуеит, зны лабашьак сырххоит. Аха усҟан рыгәҭакы рзынамыгӡеит, еиуеиԥшым амзызқәа рԥырхагахеит. Рыцҳарас иҟалаз, иахьазы анапҟазара иадҳәалоу хырхарҭақәа кыӡуеит, избанзар, абиԥарала аимдара рымаӡам ҳәа азгәеиҭоит адәқьан аԥшәма. Қыҭацыԥхьаӡа иҟоуп знапы акы адыруа жәлар ҟазацәа, убырҭ ацхыраара рыҭалатәуп, избанзар, убри ауп ҳтәыла ӡырызго, аԥсшьаҩгьы идаҳгалаша аҭыԥан иҟаҵо аалыҵ ауп, иҳәоит иара. Дагестан унеир, ахәыҷы абра иааиуа инаиркны 90 зхыҵуагь дыббап аус зуа, зегьы-зегьы акака ҟарҵо, аҭаацәа зегьы ус руеит. Ну, ус ҽа уск даҿызаргь ҟалоит, аха аҩны данааилак уахынчхан. Вот убри ус иоуп. Нас убри бжьаӡит ҳәа шәҳәар шәҭахума, ҳара Ибжьаӡам. ажәлар Ибжьаӡам, аха ишьҭыхтәуп. Напҟазара. Дагестанаа раҵкыс ҳара абри Аԥсны убри ӷәӷәазароуп, ибыӷәӷәаны еиҿкаазароуп, қыҭацыԥхьаӡа зехьынџьара. Қыҭак аҿы аӡәк ҟазымҵо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аха дуи дырманшәалатәуп. Аха убри аҳәынҭқарра апрограмма иаларҵароуп. Ари курорт ҳәынҭқарроуп. Зегь раԥхьа иргыланы исыԥхьаӡоит ақыҭанхамҩа, абри аграриа ҳәа ҳзышьҭоу. Аԥсны, ас аԥсшьаҩ иааиуа, абри анахьынтә иааганы, арахьынтә иааганы ашәыр рҿаҳҵо акәымкәа, абра иҟазароуп зегьы-зегьы. Уи акурорти Китаинтә иааргоит аԥсуа емблема гәаҭан, ма аԥсуа хаҿы аҭаны, сувенирқәа рыманы иаауеит, акачествогьы шыҟоу бдыруеит, уи даара инаӡам. Избан? Уантәи иааганы аӡәы ҳаԥара хәыҷқәа абри ҳарҳауа игануа Китаи дара ара ианымхо, убри ишьҭыхтәуп. Абыржәы абра уаҩы дааит, са сҿы иааихәеит, усумҭак ааихәеит. Аԥсуа итәы ҳәоит ибзианы. Уабаҟаз, иабантәи иааугеи? Днеит Америка, ма Франциа, ма ҽа ҳәынҭқаррак, Германиа, сыда. Абри Аԥсны саан, абри аԥсуаа рсувенир ауп ҳәа ианцәыриго, ҳа ҳзыҳәангьы уигьы акы аанамго. Агьи аацәыригоит Дагестанаа ртәы арахь. Амала, уажә Дагестанаа русумҭақәа ҳамоуп ҳара. Аԥсуа маҟақәагьы ҽакы-ҽакы, ҳара ҳескизқәа рыла иҟарҵаз. Нас анардқәа Ермантәыла иҭҳарҟаҵеит уигьы, ҳа ҳескизқәа рыла иҟарҵаз ауп. Ескизқәа ҳа иаҳтәуп, аха аусумҭа назыгӡо ихаҭа даԥсуазар иаҳа еиӷьми. Уажәы иахьатәи ҳҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, ибҳәазгьы хәыҷык сақәшаҳаҭхаргьы ҟалоит. Иӡырц егьагӡам. Избанзар, акы иаҿыз ихәыҷы, ихшара аӡәгьы димрабаӡеит, иара дцеит, даҟаӡам, всё. Убри, абри традициала иахьыӷәӷәоу, убри анапҟазара ахьыӷәӷәоу урҭ еимырдо, аҭаацәа рҿы, хотя бы аҭаацәа рҿы, ма ақыҭаҿы иаҳа ахәыҷы амни абри сызҿу ус иахьхәлаанӡа дааин дсыхәаԥшуеит, абригьы иаргьы исырҵап ҳәа иагьеиҳәо абыс иманшәалаханы иҟало. Уи ус ауп. Зынӡа иӡӡам, конечно, иӡӡам, иаҿқәоуп, ак ҟазҵақәоуп, ус. Иахьазы араҟа ирҭиуа рхыԥхьаӡара рацәоуп: асахьақәа, аҳәызбақәа, ахҭырԥақәа, анардқәа, асувенирқәа. Иаархәоит аԥсшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Атәыла анапхгара асасцәа дахьқәа анырзаалак, ари адәқьан иадҵаалоит, избанзар, ахьӡ-аԥша ақалақь иахыҵәахьеит. Абри бизнес дуны акы ауп ҳәа ус акәӡам ари шыҟоу. Ари арекламазаргь ҟалап еиҳарак. Абра Аԥсны иааины, абри иҩналахьоу згәамԥхо аӡәгьы дыҟаӡам. Нас ҳара ҳусура убас ишьақәгылоуп, еиҳараӡакы аҟазацәа, напҟазацәа ртәқәа еиҳа еиҳахеит, иахьа ус иҟалеит ҭагылазаашьа. Аха убригьы ҳара уажәраанӡа ҳалацәажәон, ҳара иаҳтәу еиҳа имаҷхеит. Наҟынтә иҭаҳгало еиҳа ирацәахеит. Вот анардқәа, ара иҟазҵогь дыҟоуп, аха Еревантәи иааргоит анардқәа. Вот абри аҩызцәа, вот, Еревантәи иааргоит, аха ари ескиз ҳа иаҳтәуп аԥсуа карта анҵаны, егьин абас иҟарҵоуп. Уажә далагеит аҷкәын, Маиак Кыҵнариа ҷкәынак даҿуп, вот, аиконақәа ааиҵо далагеит абарҭ, уи ари иара изыҳәан зынӡа имариоуп. Убыс, нас, асахьаҭыхцәа выставка-продажа. Ԥсшьаҩык дааит, абра диасын дцо, дыҩналаны, ҳаҩналар ҟалома, ҳахәаԥшыр ҟалома, асахьаҭыхыр ҟалома? Зегь ҟалоит, шәыҩнал, заҟа шәҭаху, есқьынгьы шәааила ҳәа ус раҳҳәоит. Иааин иахәаԥшуеит, нас ари аҟазара бзианы еилызкаақәо ауаа ыҟоуп, зегьы-зегь ус еилырымкаауазаргьы, оҳ, шәсахьаҭыхыҩцәа ус бзианы ируазаап зҳәо дыҟоуп, ҽаӡәы. иахәаԥшуеит, иҩналангьы абри ауаҩы дахәаԥшырц, нас иҭахызаргьы ааихәарц, абас ауп ҳара ҳусура иара ишаҟаҵәҟьоу. Уажәы аҭагылазаашьа иахьатәи ҳшыҟоу усгьы ижәбоит ара, даара ицәгьахеит ахныҟәгара. Сара аусуцәагьы аҩныҟа исышьҭит, аӡәгьы даҟаӡам. Схала абра шәаасыртуеит, бжареиҳан абра ҳтәаны Нарҭ ҳацәоит, ҳаус ҳаҟаӡам. Аиҳабыра асасцәа рыманы ианаауаз, уа хаҭала Затулин иоума, Максим Шевченко иоума, сара сыхьӡала абри Аԥсны азыҳәан абри шәахьацхраа ҳәа Сергеи Цәгьала дицхраан Багаԥшь ихаан, Шевченко. Абра абас, абас иҟаз акартина аакныхны, сыхьӡала абри умаз ҳәа усгьы ҟаҳҵоит, нас Аԥсны ҳахьнеиз ауаа џьыба ҭалашьа рыздырӡом ҳәа рымҳәарц азыҳәан уи зегьы ҟаҳҵоит. Сара уажә схы срыҽхәошәа иҟалеит, аха уи зегьы ҟаҳҵалароуп, зегьы ҟаҳҵалароуп, избанзар, ауаҩы абра иаауа, игәазаҟара абжьыхра акәымкәа, абрахь саанда иҳәо иаҟаҵароуп, убри ауп сара хырҽхәагас акәӡам уи зысҳәо, убри ахьы зегьы ус ҳаҟазар иаҳа еиӷьзар ҟалап. Аурысцәа ԥсшьаҩы иаҳа ииҭаху, иаҳа иаархәо? Аурысцәа зышьҭои? Наплыхқәа убырҭ рацәаны иҳамазар, убри ауп иаҳа ирҭаху дара. Арҭ акартинақәагьы зҭаху дооуп, акартинама, аҟамақәа аурысцәа бзиа ирбоит. Ҽакы, нас абра иааҟоу зегьы иазҵаауеит, аха уажәы ари, уажәы ҳҳәап, аԥсуа маҟа, аԥсуа хҭарԥа, хылԥарчқәа, ҽакы-ҽакы, абарҭ зегьы абри даԥсуоуп, даԥсуоуп, бааԥсы, абри даԥсуоуп, анцәа иџьшьаны. Абри Ӡанҭариоуп иҟазҵаз, зегьы дреиӷьны дӡахуеит са сзыҳәан. Нас дыҟоуп Баҭал Џьапуа, иҟан аӡӷаб ус луеит, уалабахәуп ҳәа. Убригь даара ибзианы дӡахуеит. Вот. Иархәо абри? Ну, иазхәода? Арҭ ҳа ҳзоуп. Аҭыԥантәиқәа рзыҳәан ауп, абри иоума, амаҟақәа, аԥсуа маҟақәа роума, ҽакы-ҽакы аԥсуа ҳәызбақәа, еиҳараӡак аԥсуа ҳәызбақәа ҳамоуп абра, ажәытә ишаҟаз аԥсуа ҳәызбақәа. Абарҭ еиҳараӡак бзиа ирбоит аҷкәынцәа, аӡәы имшира аныҟоу, инаганы ирҭоит, абригь нацҵаны. Абри иара инацҵаны ҳәа. Адәқьан аԥшәма иажәақәа рыла, иаргьы иҭахуп Аԥсны мацара иҭрыжьуа аалыҵ аҭира, аха уаҩы залшар ыҟам, убри аҟнытә анҭыҵынтәи аагара иқәшәоит. Дара аԥсшьацәагьы акы анаархәо иҭырҵаауеит, аҭыԥантәи анапҟазацәа раԥҵамҭақәа роуп ирҭаху, аха ус еиԥш аалыҵ ахыԥхьаӡара маҷуп. Иахьазы араҟа аусура еилашуам, аусутә еиҳа ианырацәоу аԥхынра ауп. Аԥсны иҭыжьу аалыҵ 30 раҟара ҟалар ҟалоит. Ну, акартинақәа. Ну, 30, 40 раҟанӡоуп иҟоу. Шәгәы ишԥаанаго, иара абас еиԥш иҟоу адәқьанқәагьы иаҳа иаҳа рхыԥхьаӡара иацлоит. Иацлахьеит. Аԥхынра, иа, даара иацлахьеит. Убри иаҳԥырхагахеит. Вот уажәы абри аҿыханҵа ҳәа ҳашьҭоуп ԥсышәала, ну, живопись, да? Аԥшаҳәаҿы ирҭиуеит заҟа уҭаху. Уа асахьаҭыхҩы, вот абра са сҿы иааганы иансиҭо, ҽа хәык ала исиҭо. Уа ианиҭиуа аӡә днеит диҳәеит. Ну, аԥара дыргәаҟуа. Абри аҟара дсымаӡам аниҳәалак, аа, ига, ига иҳәоит, избанзар дыргәаҟуеит уи. Уа рыхәқәа мариоуп, да, иаҳа. Пицундантәи ҳҩыза ҷкәынак дысзасуеит, уи кыр ҵуеит, 10 шықәса еиҳаны, 10-ма, 15 шықәса иҵуеит. Пицунда асалон аасыртыр сҭахуп, угәы иалымсуазар ҳәа. Иақәырсыз сгәы исалсуа, иуԥырхагамхаӡои иҳәеит, да, ну, ҷкәына бзиоуп. Иаарты, ҩбагьы аарты, акы акәым ҳәа иасҳәеит, ну, суҭахызар, сегьицхрааҵәҟьоит, ара са сҿы иаауаз, акы аазгоз егьи, дара еибасырдырит, иара иахьгьы инеиуеит, егьиуеит. Ҳара уеизгьы-уеизгьы Пицунда аӡәк ааиртыр ҳаибаҳԥырхагоу, Очамчыра аадыртыр ҳаибаҳԥырхагоу, наоборот, иаҳагьы сеигәырӷьоит сара, например, са стәы бҳәозар. Агьи ара агород аҿы абри акартина злеира ларҳәо агет ҳәа иҟами, убри ахьаҟаз уагьы акартинақәа рыҭира иалагеит. Уи, конечно, урҭ зегь уеизгьы-уеизгьы иахьахьԥырхагоу иҟазар акәхап, аха ирымазаат ауаа, зегьы-зегьы акы иаҿындаз, убри ауп иҟоу, зегьы-зегьы акы иаҿындаз. Ҳара ҳҿы иҟалан апроблемас иҳамоу иоуп, абри ҳара ҳаусура мацара акәым, ус, ус. ауаа ус рымаӡам. Аус анрымам, ауаҩы ҽакала дҟалоит, аԥсҭазаара интересгьы ҽакала иҟалоит, ҽакала. Ауаҩы зегьы акы даҿызароуп ауаҩы. Абыржәы уалс идуи, хәыҷык иҳаракны схалоит уажәы. Аԥсны Ахада иоума, ицхраароума абри уалс ирыдуи? Рыжәлар усурҭа ҭыԥла анеиқәумыршәа, нас иҟауҵеи? Урҭ уа иҟазааит, ҳара арахь ҳапланқәа, ацифрақәа заабҭаху ҳарба. Аԥсны рацәаны алага алауеит, зегь ҟалоит, зегь, аха ауаа рахь уа имнеиуазар уи иаанагои? Изхысҳәаауа иоуп, абри аус аҿгьы ԥыҭҩык иҟарҵаша усқәа рацәоуп ак зылшо. Урҭ ус иҟарҵар, наҟгьы ҽак ҟалар, ақыҭанхамҩа шьҭыҵыр, нас акы ахьаҳхысуа акәхап. Витали Киут инапы злаку аус ԥара-арҳагас акәӡам ишимоу. Иара ишиҳәо ала, иџьабаа рацәаны иадуп, убри аҟнытә, хашәала ду инамҭозаргьы, асахьаҭыхыҩцәа, иахьа абра зсахьақәа ықәгылоу, акы срыхәандаз ҳәа ауп дзаҿу. Аха ишазгәеиҭо ала, зхатә ус иалагарц зҭаху, агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара маҷым. Урҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роуазароуп еиҳарак раԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟарҵо. Убри азын ҷыдалатәи апрограммақәа ыҟазароуп абизнес маҷ ацхыраара азҭо. Уажәы Министерство юстиции ҳәа иҳамоу, сара, например, ақьаад анаҟасҵозгьы, иахьагьы инеиуа ирҳәоит, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа раҳәан ицоит, избанзар, қьаадқәа рыла еиқәдыршәаны иаразнак иаарҭаху зегьы дырҟаҵон. Аха ҽа ус проблема дус иҟоу еиҳараӡак. Финанс, финанс. Ауаҩы иара аԥара игозаргьы абанк аҿы, ирацәаны иуцәырго. Иаармаҷны, да, апроцентқәа рмаҷны иҟалароуп. Са сгәаанагара, ауаа урыцхраарц уҭахызар, убри, ну, абри иҟаиҵо, иргыларц дызҿума, акы ааигома, акы игома, убри зегьы дара ириҭогьы, иаргьы акы ихашәаларам, иаргьы иҭаацәа ныҟәигароуп, иаргьы ус ами, убри зегьы еиҿырԥшны. Ари аԥара ирымихыз зегьы арагьы аҟарацҵаны иузыҭиуама, иаҳҳәап, уажә ҳа ҳтәы, ҳаус уҳәозар. Иааихашәалаз зегьы абанк ахь ириҭар иарагьы изынхаӡом. Убри иазхәыцтәызар ҟалап, иазхәыцтәызар ҟалап. Адәқьан аусзуҩцәас иахьазы иара заҵәык иоуп иҟоу, егьырҭ зегьы аусышьҭит аԥхынынӡа, иҳәоит. Макьаназы сара сеизхоит, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара анырацәахалак, усҟан аусзуҩцәа згоит ҳәа азгәеиҭоит. Шьыжьымҭан асааҭ 10 нахыс аусура ҳаиуеит, амала аӡәк иҭахызаргьы, ус иаҳҳәап, уажә бара акы бҭахны са сыбдыруазар, аҭел дасыр уаха ҵхыбжьонгьы саангьы исҭар ауеит џьара дыццакны, Урыстәылаҟагьы џьара дцозар. А так, 10 инаркны 6-нӡа абра аусура еиҿкаауп. Витали Киут занааҭла дырҵаҩхар акәын, далгеит аекономикатә географиа афакультет. Аха иԥсҭазаара даҽа хырхарҭак аҟазара иадиҳәалеит. Ихаҭагьы дҭыхуеит, уи агәыбылра Валери Гамгиа иҟынтәи иоуз акоуп. Агеографиа аганахь сымцаӡеит, арҵаҩра акәын са исыхәҭаз, мамзаргьы совет по туризмугьы убрахь сымцаӡеит. Абра срыдхалеит аҷкәынцәа, абра сааргеит. Хә-класск рҿы сантәаз Валери Гамгиа Кәтол асахьаҭыхра дахьалагаз саргьы сгәаԥхан асахьа исҭысуа. Убри аахижьҭеи сҭыхуеит. Ус училищегь сҭамлеит, академиагьы сҭамлаӡеит, аха асахьа ҭысхуеит. Ну, как тебе сказать, ашәҟәқәа сымоуп. Уи Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз ҳусумҭақәа шьҭыхны Москва иргон, Қарҭ иргон, народный мастер ҳәа. Убри аҩыза ашәҟәы сымоуп. Иара иҭыхымҭақәагьы араҟа адәқьан аҿы ицәыргоуп, еиҳарак бзиа ибоит иаҳҭнықалақь гәакьа аҭыхра. Асахьа аҭыхра маҷк санарааԥсалак, сҩызцәа арахь исзаауеит, ҳгәы еибарҿыхьӡом, анард ҳасуеит, иҳәоит иара. Уажәтәи аамҭа еиҳараӡак анард асцәа сзеизоит абра. Даур Гәыргәлиа абра дыҟоуп, Мирон Агрба дыҟоуп, ари Џьумка Аршба дыҟоума, ҽак ыҟоума, ҽаӡә дыҟоума. Абас аҷкәынцәа иааиуеит, раамҭа рхыргоит, идәылцаны исызкацом, шьҭа ҳаишьцылеит. Убри ауп иахьа аус иҳамоу. Абас ауп ишыҟоу аҳҭнықалақь аҿы иаарту асахьаркыратә салони уи аԥшәмеи рҭоурых. Аки-аки еидҳәалоуп, ауаҩы бзиа иибо иус дшадҳәалоу еиԥш. Араҟа ицәырго аусумҭақәа зегьы дрыхӡыӡаауеит аԥшәма, еиҳаракгьы асахьақәа. Иара иҭахуп урҭ пату рықәызҵо, рҵакы еилызкаауа иаархәаларц. Избанзар, ари баша дәқьанӡам, ҳаԥсуа жәлар рдоуҳа зныԥшуа арҿиаҩцәа рнапы иҵыҵыз аԥҵамҭақәа ахьеизго аҭыԥ ауп.